Eh bekunene eh si lesenathi tindzaba letiphuma enkosini. Eh kulandzela kuphelelwa sikhatsi kwephalamende eh nekulandzela eh kuphela kwelikhetho eh lesiya sikubita ngekutsi ma general elections eh ingwenyama seyikubone kukuhle eh kutsi ibeke naba labalandzelako eh endlini yabayesikhulu em wekucala eh kulaba lebabekile ingwenyama eh ngumntwana inkosi Simelane endlini yabayesikhulu eh ngumntwana inkosi Lindani eh naye endlini yabayesikhulu eh umntwana inkosi Lindiwe eh endlini yabayesikhulu eh umntwana inkosi Shifu Mshengu eh endlini yabayesikhulu eh make inkosi ungumenzi Dlamini endlini yabayesikhulu eh make Thembeni Magongo endlini yabayesikhulu Chief Mvimbi Mathe endlini yabayesikhulu Chief Ngalonkulu Mabuza endlini yabayesikhulu Mancoba Khumalo endlini yabayesikhulu kanye naThuli Dladla naye lotaya endlini yabayesikhulu Bayethe Ayithe wena phakathi.